Prat nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw nga myit ga law. Radio Veritas Asia tengman mungga hpe shani shagu Myanmar mung gindai ahkying jahpawt hkying 6 chyen kaw nna, RVA Kachin Facebook page, website hte YouTube channel ni hta Jinghpaw ga hte nsen shapoi ya nga ga ai. RVA Jinghpaw Online Radio nsen lamang hpe hkam madat nga ai, tsawra ai nu wa hpunau ni yawng ngwipyaw simsa ai nhtoi shani re u ga law. Dai ni September shata 23 ya, laban hpang 2 ya shani re, Jinghpaw shata, Gupshi ta, praw 2 ya shani rai nga ai. Dai ni na lamang ni hta shawng nnan ni Karai Kasang a mungga hti sumru la ngut ai hpang, nawku hpung a labau lam hte buga ndau lamang, hpang jahtum, yungwi shawang mahkawn kahpa lamang ni hpe hkam madat la lu na ga ai. Ya, Karai Kasang a mungga madat la nga ga. Ya hti na gaw, Luka laika daw kaba 8, kaji 19 kaw na 21. Shaloi shanhte shi hpe, Nnu hte nnau ni ndaw kaw tsap nga ma ai, nang hte hkrum yu ma ai, nga nna tsun ma ai. Shi shanhte hpe, Ngai a kanu hte kanau ni gaw Karai Kasang a mungga na la nhtawm, dai hpe hkan shatup ai ni rai ma ai, ngu wu ai. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na ja chyum mungga hpe hti sumru yu ai shaloi e, Yesu a dinghku masha majing ni a lam hpe na lu ga ai. Anhte shinggyim masha ni hta e jinghku jingyu daw ang ai lam hpan lahkawng nga nga ga ai. Dai gaw, kanu langai mi kaw na sha shangai pra wa ai hpe gaw, sai hku na bung ai majaw, sai bung ai ngu tsun lang ma ai. Bai kawa maga de na daw ai hpe gaw, jinghku jingyu ni bai kanu bung ai hte, kanu n bung ai hte, kawa bung ai hte, kawa n bung ai hpe, English ga hku na half brother, sai chyen mi bung ai ngu tsun lang nga ma ai re. Hkungran ai hta hkan nna, maga mi hte maga mi ni htep seng wa ai gaw, sai bung ai ngu masat wa ai rai nga ai. Anhte a makau grup yin hta e, nkau mi hta bai byin chye nga ai gaw, reng aya du kaba ai ni hte jinghku daw mayu ai, bai hku hkau mayu ai lam ni gaw, shinggyim masha ni a shingra masa rai nga ai. Hku hkau ai rai yang e, masha ni law law chye hkra arawng mala shakawng chye ma ai. Hkristan ni gaw makam masham hta hkan nna, jinghku daw ai lam gaw mungkan ting chye na chadu rai nga sai. Jet na sha ra nga ai. Dai majaw, Madu Yesu a tara hkan lang ai ni yawng gaw, kahpu kanau jinghku jingyu ni hkrai rai nga ga ai hpe dum let, Madu hta jet ai kahpu kanau jinghku jingyu ni tai nga ga, ngu na saw lajin shadum dat lu nngai law. Ya matut nna, Mama Mary John Malay Lu Mai shana ya na, nawku hpung a labau lam hpe hkam madat la nga ga. Hkristu hta hkungga tsawra ai shiga madat nga ai nu wa ni, ya, nawku hpung a labau lam hpe gam grai na ten lamang bai du wa sai hte rau, dai ni na lamang hta e, Nu Maria hpe e laksan shagrau sha-a ai poi rai nga ai, Assumption ngu ai, chyoi pra ai Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi hpe galaw hkrat wa ai lam a lachyum labau ginlam ni hpe tsun ginlen ya na nngai. Nawku hpung kaw nna, August shata 15 ya shani du shagu, chyoi pra ai Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi kaba hpe galoi mung galaw ai rai nga ai. Shing rai, 1950 ning November shata praw 1 ya shani e, Wa Sha Bim Piyu 12 gaw, sagu rem wa a amying ahkang hte hpung masha ni yawng hpe hkang dat ai hte maren, chyoi pra ai Maria gaw ndai mungkan ga na asak htum mat ai hpang, shi a ntsa wenyi hte hkumhkrang rau nawng, sumsing lamu mungdan hta shang wa sai lam hpe, Catholic nawku hpung masha ni kamsham ra ai, nga nna, Wa Sha Bim amying ahkang jaw dat ai. Masha si mat ai ahkying hta nan, shi a ntsa wenyi gaw Madu Yesu a man de du tsap nna, jeyang jahkrung sharawt la nga ra ai. Yesu a kanu chyoi pra ai Maria chyawm gaw, Karai a kanu tai wa sai hte, san pra, chyoi pra htum ai numsha rai ai majaw, shi a hkumhkrang lup kata e hten byak mat ai hkrum sai n rai. Maria a ntsa wenyi lamu mungdan de shang ai hte rau, shi a hkumhkrang mung shang wa lu ai. Dai rai nna, masha nkau mi gaw dai lam hpe kanang na chye lu n ta? Maria a hkum hpe lamu mungdan de woi shalun la ai lam, Chyum laika hta e ngai n mu hti hkrup nngai, nga nna tsun na nhten, dai gaw kaja wa sha teng nga ai. Maria hpe lamu de shalun la ai lam hte seng nna, Chyum laika hta anhte hpa mung n hti mu ga ai. Rai timung, tengman ai makam masham lam hta Karai Kasang de de da sai, nawku hpung sharin shaga ai nsen hpe anhte tut nawng madat la ra ai. Kaning rai nme law, Karai Kasang nan ga tsun da sai, ndai wa gaw ngai tsawra ai, ngai sha rai nga ai. Shi a ga hpe madat mara mu, Mahte laika daw kaba 17 daw kaji 1 hta ning nga nna tsun htet da ai. Dai Karai a Kasha Yesu chyawm gaw, shi a kasa ni hpe kaning nga nna tsun da a ta nga yang, nanhte a ga madat ai wa gaw, nye a ga madat ai wa mung rai nga ai. Luka daw kaba 10 daw kaji 11 hta ning nga nna, nawku hpung up ai kasa ni hpe shi a malai ni shatai da nu ai. Madu Yesu gaw masum ning tup a laman hpe tara hkaw dan timung, shi a kasa ni hte sape ni gaw, Chyum laika hta grai kadun ai hku sha ka bang da ma ai re. Dai rai nna, San Yawhan gaw Yesu galaw ai amu kaga law law wa naw nga ai. Dai amu ni a lam shagu hpe hkan ka da yang, dai ka da ai laika ni gaw mungkan ga hta pyi n shang na re ai, ngu nna ngai myit nngai law, nga nna ka da sai. Dai gaw Yawhan daw kaba 21 daw kaji 25 rai nga ai. Dai rai yang, Chyum laika hta n ka shalawm ai Yesu galaw dan ai hte sharin shaga ai lam ni hpe anhte kaning rai chye lu ga ta, ngu nna bai san jang, Yesu Hkristu tsun ai ga langai mi hpe naw madat la ga. Dai Madu gaw shi a sape ni hpe shalan shabran ai wa ngu ai Chyoi pra ai Wenyi gaw nanhte hpe lam magup sharin ya nna, ngai nanhte hpe tsun da ai ga yawng mayawng, nanhte hpe shadum jahprang ya na ra ai, ngu wu ai. Yawhan laika daw kaba 16 daw kaji 21. Dai rai nna, Yesu lamu de lung mat wa ai shani kaw nna, dai Chyoi pra ai Wenyi gaw nawku hpung hpe makawp maga let sharin shaga nga ai hte, tengman ai lam hta hpung up hkang ai, sara byin a myit hpe jahtoi ya nga ai. Shing rai, shaning 400 ning hkan e ka shapraw ai. Nawku Hpung a laika buk ni hpaw hti yu yang, dai aten na Hkristan hpung masha ni gaw, shaning shagu Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi kaba galaw ma ai lam hpe anhte hti lu ga ai, nga nna ka da nga ai. Dai hta n-ga, Adam ya Ewa shut hpyit kau nhtawm, Karai Kasang gaw nat Satan hpe gam kau ai shaloi, nang hte numsha hpe mung, na a amyu matu hte shi a amyu matu hpe mung, ngai majan shatai da na made ai. Shi gaw na a baw hpe abrep kau ya na ra ai, ngu nna dai nat gaw Maria a lata hta asum hkam na ra ai lam hpe dan dan leng leng matsun da nu ai. Dai ga ni a majaw, Karai Kasang lajang da ya sai hte maren, masha ni hpe hkye la ai amu hta Maria mung lawm na ra ai lam hpe anhte hpe chye shangun lu ga ai. Rai nna, na a prat galu u ga, nnu nwa ni hpe hkungga lara di u, nga nna Karai Kasang amying jaw da nu ai. Karai a Kasha Yesu mung, shi a kanu hpe tsun n dang hkra tsawra nga ai rai nna, dai kanu a hkum tsup ga kata e ga nhpu bai tai wa na matu hkraw lu na i? N hkraw lu na re, hpa majaw nga yang, Maria gaw shut hpyit mara langai mi pyi n galaw yu sai hte e, shi a hkum sai shan gaw Kasha Yesu a hkum sai shan hte langai sha rai nna, lup kata e hten byak hkrum na, n htuk na rai nga ai. Dai lam ni hpe myit sawn sumru yu nna, Karai Kasang gaw chyoi pra ai Maria hpe shagrau sha-a ai zawn, anhte ni mung Maria hpe shakawn kungdawn ra ga ai. Dai rai nna, Augusta 15 ya shani gaw Maria hpe lamu de woi shalun la ai poi hta Anhte ni misa hkungga sa lawm nna, lamu mungdan na lamu kasa ni hte rau, sampra ai ni yawng mayawng hte e rau, hkye la ai Madu a kanu hpe tsawra chyeju dum let, shakawn kungdawn shagrau sha-a nga ga law. Rai timung, Mari a si hkam nna, lup kata e shi a moi mang hten pyak hkrum sayang gaw, shi nat Satan hpe hkrak dang kau ai lam n nga ai rai. Dai re ai majaw, dai grai chyoi pra ai hkawn sek a hkum tsawp gaw wenyi hte nawng, lamu mungdan de shang lu sai lam hpe anhte a makam masham langai mi hku nna, anhte kamsham mai ga ai rai nga ai. Dai re ai majaw, ndai August shata 15 ya shani gaw, Nu Maria hpe lamu de woi shalun la ai Assumption ngu ai poi hpe e, mungkan sha shagu kaw e, laklai hku na Nu Maria poi hpe galaw ai lam gaw dai ni du hkra rai nga ai. Shing rai, Assumption mying ai, Assumpta mying ai ni, Nu Maria mying hpe e amyu myu hku na la ai, Mary, Rose ngu na chyoi pra mying lu ai ni yawng gaw, ndai Nu Maria a lamu de woi shalun la ai poi nhtoi shani hta e poi nhtoi ang ai rai nga ai yawng hpe e, ngwipyaw ai poi nhtoi shani rai u ga, ngu hkyi hpyi ya let, nawku hpung a labau lam tsun ginlen ya ai lamang hpe ndai kaw naw jahkring sai law. Ya matut nna, Sara Yawhan N Hkrai Mung Hkrang shana ya na, buga ndau lamang hpe hkap madat la lu na ga ai law. Hkristu hta hkungga tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na buga ndau lamang hta gaw, Brang Kahtung Jau Ginwang San Pawlu sara ninghtawn Loi Ying mare hta nga lai wa nna, ya hpyen majan a majaw Panghkak Jau Aseng, Loi Je Seng Ja RCM kem kaw shanu nga ai Jan Madalena Kaw Lu Kaw Yawng gaw, RVM gam kun ni yawng hte RVA shiga hpe hkap madat nga ai ni yawng ngwipyaw hkam jang nga u ga, akyu hpyi shakram dat lu nngai. Dai ning 2025 ning hta hka Moru hpyen hkrum sha nga ai mare buga masha ji nban yawng hpe Karai Kasang bau sin makawp maga shaman ya u ga, anhte mungkan shinggyim masha ni hkrum katut sha nga ai hka hpyen hte majan tsin-yam kaw na lwan lawt lu na matu, nu wa hpunau ji nban yawng akyu hpyi nga ga nga nna shana dat nga ai. Lai sai ten Dingsing Jau Aseng Lahtaw Hka Bra Lawk lahkawng kaw shanu nga lai wa nna, ya ten Mandalay Sing Jawn Ginwang kaw shanu nga ai Jan Teresa Myitung Seng Bu gaw, shawng nnan Wa Karai Kasang hpe chyeju dum ai, WeChat hpe lam amyu myu hku akyu rawng dik ai hku jai lang nga ai, WeChat a majaw RVA hpe shani shagu lu madat ai, RVA nsen jabai dap hte matut mahkai laika ka lu ai, karum matum hpung grup nta masha, amyu ru sai grup, jawng ma manang grup, buga myit dum grup, ndai zawn lu jat lang ai majaw, manang jinghku jingyu ni hte lu matut mahkai la ai, masha shada n lu hkrum hkat timung, nsen ayan lu madat, nkau mi WeChat kaw nna dut lu dut sha, kan bau bungli galaw, dai re ai majaw, majoi gumhpraw shama hku n re sha, manu dan ai hku nna, akyu rawng ai hku nna jai lang ga nga nna shana dat nga ai. Mose Jau Aseng Nam Um buga Sut Ngai Lawk hta shanu nga ai Monica Zinghkang Roi Ja gaw, shawng nnan Karai Kasang Wa hpe chyeju dum nngai. Ya ten hta shawng lam majan pa hta hkrat sum mat sai anhte Jinghpaw Chyarum ni sha n rai, Myen Sam, Miwa, Palawng, Nnga, myu hpung n ginhka ai sha yawng a matu akyu ja ja hpyi ya nga ga, nkau hpyen ni gaw tinang a hpyen ma ni na mying n chye ai ni mung lawm yang lawm na re. Dai ni na mying oda n hti ai sha shapraw kau ai ni mung grai law na sai, nkau ni gaw gwi si wa si re ai hpe mu ai, grai law re ni mung grai law na re. Dai ni na wenyi ni Madu Karai Kasang bau sin makawp maga ya u ga, mungdan hpe woi wan gawgap nga ai salang kaba ni yawng a matu mung, hpung magam hpe gun hpai nga ai sara byin sara daw jau mama hte sara sara ni, Karai magam hpe e prat tup san seng chyoi pra ai hku nna, dinghpring ai hku nna galaw gun hpai sa wa lu u ga, akyu hpyi ya dat lu nngai nga nna shana dat nga ai. Ya matut nna, Sara num Julia Ndawng Ja Ing shana ya na, yungwi shawa mahkawn kumhpa lamang hpe bai hkap madat la nga ga law. Tsawra ai nu wa hpunau ni, dai ni na yungwi shiwang mahkawn kumhpa lamang hta gaw, yungwi shi layang jang ai mahkawn dai, Mam Htu Yoi Lu ngu ai mahkawn hpe hkap madat la lu na ga ai. Waimaw Jau Ginwang Jamga mare kaw shanu nga nna, ya Miwa mung Htingshung kaw du shanu nga ai Esther Tashi Hkawn Ra kaw nna, Myitkyina Njang Dung kaw shanu nga ai Kanau Lahtaw Ji Tawng dum nta masha ni, Shwili kaw shanu nga ai Kanau Rosa Tu Seng dum nta masha ni yawng, myit mang galaw hkawm sa ai magam bungli lam shagu hta, ngwipyaw hkam kaja awng dang ai hte galaw lu mu ga, marit myit dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Ya ten Singkabu mungdan kaw magam bungli galaw nga ai Julia Labang Tawm Num kaw nna, tsawra ai chyinghkai nu Lucia Lahpai Nang Bang, ngwipyaw hkam kaja, myit ngwi simsa lam hkam la lu ga, akyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Muse Jau Aseng Deng Lasai Manga kaw shanu nga ai Francisca Ying Sau kaw nna, anau ni hpe aten shagu, mayak mahkak hkrum wa shagu hta, Galoi mung karum la nga ai Ashawng Maria Yeng Myaw dum nta masha ni, Galoi mung ngwipyaw hkam kaja nga mu ga hte, agu ja gumhpraw tam ai lam hta, grau nna masan sa ai hte galaw lu ga, ma yan nau ni hpaji sharin ai lam hta mung, Karai Kasang lawm ya nna, awng dang lu mu ga ngu, chyeju dum let kyu hpyi shakram dat ai mahkawn kumhpa hpe hpyi shawn da nga ai. Prang Kadung Jau Aseng Dinghkung kaw nga nna, ya Dingsing Jau Aseng Lana Zup Ja, IDP camp kaw shanu nga ai Sinwa Hkawn Tawng kaw nna, Wunpawng sha ni yawng Karai Kasang a chyeju hte ngwipyaw hkam kaja ai, shim lum ai chyeju hkam la lu mi ga, Wunpawng mungdan a matu shakut shaja nga ai magam gun share ninghkring ni yawng mung, grai pu ba nga na sai. Karai Kasang jaw ya ai chyeju atsam hte matut hkawm sa lu mu ga, yawng ba hkoi hkap madat la lu mi ga matu, hpyi shawn dat ai mahkawn kumhpa gaw, Sinwa Hkawn Tawng hkum nan ra sharawng hpyi shawn dat ai, Mam Htu Yoi Lu ngu ai mahkawn hpe, shiga madat nga ai ni yawng a matu hte hpawn, shangwi shapyaw ya dat ga ai. Hkau Hkun. Oi, nga lo. Aw, Hkau Awng Mai wa she rai nga ai. Gara hku law? Ndai hku ngu law, Hkau. Hpyen yen kaw nga let, mare de sun wa galaw yu ga ngu law. Galaw yang gaw, shang gumhpraw kaji kajaw gaw lu na rai nga ai. Rai tim, mare de n wa mung grai na sai re majaw, shim lum lam na matu tsang ra na kun lu? Hpa n ra na re law? Hpa n ra she nga tim, an hkau ni a mare buga gaw, majan a majaw tawn kau da ra ai sara ni re majaw, tsang ra na re. Aw, ngai dai pyi n myit hkrup nga law, naw she tsun dan yu rit. Ya dai mare buga nkau mi hkan majan zim mat tim, moi byin lai ai shaloi hkrat bra taw ai majan laknak ngam ni, n kabaw shi ai myawk si dingsa ni, machyu pala ni naw ngam nga chye ai da. Dai ni hpe myi hte loi loi n mu lu ai, ngut yang, masha lai lam hte mawdaw lai lam hkan mung ga bawm law law nga chye ai da. Rai yang, hkrit tsang ra sara ni gaw, gara hkan rai na kun? Sadi jaw laika shakap da ai sara ni, majan a majaw tawn kau da ra ai dum nta ni, kadai mung n hkawm sa sai lam ni, mahkrai dingsa ni, bawng kabye la na si taw ai dusat mang ni, hpyen dap dingsa ni, majan hta jai lang ai kadup ni, shanip hpun kaba ni, hkaja lu htup manu ai hka shi ni hkan sadi maja ra ai da. Ngut yang, majan shara hkan taw nga ai waya sumri, hkapai adaw adang ni, nga chyu kawp ni, plastik sumbu majaw ni hte kaga n hten na zawn re ai arung arai ni hpe majoi sa hta jum ai zawn re n mai galaw ai. Hpa majaw nga yang, dai ni gaw lata bawm gyin shalat ai hta jai lang ai rai ni mai byin ai da. Lama na laknak ngam ni hpe mu hkrup wa yang mung, seng ang ai de shiga jaw ra ai da. Aw, ya hkau nang tsun dan a she chye ai law. Dai lam ni hpe hkau nang gara hku chye la ai ma? Aw, anhte hpyen yen dabang hta DRC uhpung ni bawm tsin-yam shawm ningmu jahpaw shiga jahkring hkring sa tsun dan ai le. Ngai gaw hpyen yen dabang kaw she nga tim, dai zawn lamang hkan n lawm ga majaw, hpa n chye law. Ndai lam ni hpe kadun ai hku matsing da ga nga yang, kapaw wa chye ai bawm hte majan laknak ngam ni hpe n mai hkra ai, n mai jum ai, shim lum lam n nga ai shara de n mai sa ai. Lama na bawm hte majan laknak ngam ni hpe mu hkrup yang, seng ang ai de shiga jaw na matu mung n mai malap ai da. Ngu nna bawm hkala hkrum ai masha nga wa yang mung, DRC uhpung ni hpang de mai shana wa ai da. Rai tim, shanhte gaw mung shawa hpe sha laksan karum ai uhpung ni re. Aw, rai yang, shanhte hpe gara hku mai matut mahkai la na rai? Rung dung ai shara gaw Myitkyina hte Manmaw mare kaw re da. Hpung hkring dat gaw 945050477 hta mai matut mahkai wa ai da. Chyeju kaba sai law, hkau e. Ngai gaw tinang na shim lum lam hpe sadi la na she malap taw nga law. Ndai lamang hpe DRC uhpung ni kawn lajang shapoi ya ai rai nga ai. Jinghpaw ga hte nsen shapoi ngut sai. RVA Jinghpaw nsen shapoi lamang ni hpe, RVA Kachin Facebook page, WeChat, YouTube, Twitter, Instagram hte kachin.rvaasia.org website ni hta sa du madat n-gun jaw la mai ai lam shana dat ga ai. Shiga madat ngu a hpunau ji nban yawng hpe Karai Wa tutnawng bawsi makawp maga ya nga u ga law.